Iwo anena izi ku Balaka pamene amakumana ndi mafumu ngati gawo limodzi lolandira a Betha Ndewere omwe anawasankha kudzayimira ngati wachiwiri wawo pa chisankho chikudzachi. Iwo akufotokoza zambiri. Chake ndichonena kuti no, kuyambirira timaonetsera mafumu akuno m'bale wawo, mwana wawo yemwe namusankha kuti akhale running mate pachisankho chomwe chikubwerachi cha chaka chinochi, komanso kupempha madalitso kwa mafumu. Yachiwiri, mafotokozeranso mafumu mapulogalamu athu tili nawo mafumu malinga ndi zinthu zofunika pa miyoyo ya anthu. Mukudziwa ino kuti panopa ulemu wa mafumu unasokonezeka, mafumu zapatsidwanso ulemu. Tifati bwezera ulemu umene uja. Mwachitsanzo, afumu panopa anasiya kusankha anthu oti alandire zinthu zofunika, ma project ngati cash transfer amapanga si mafumu, koma mfumu ija nomwe imadziwa kuti mudzi mwanga unovutika ndi apo. So akuti kusankha masankhira kaya ndi kulilongo ati mayina anayika munkhokwe, zimakhala choncho, koma no zimapeza kuti olandira kumene kuti angolandira munthu oti no mwinaso chuma ali nacho, mwina kuthekera ali nacho, kuti mafatisina kuti ulemu wa mafumu uja ubwerere. Komanso tinakamba nkhani ya subsidy, makamaka misewu, misewu kuti tizayika 25 kilometers ya msewu mu constituency ina iliyonse, chonga tinena kuti no tithandizire kwambiri mayendedwe kuti anthu omwe amalima katundu wawo, amalima zinthu zawo ngati kuno Balaka amalima thonje, azitha kunyamula thonje lawo kupita nalo kumisika nthawi yabwino. A Matthews Mangani Mokowa omwe akuyimira ngati phungu oyima payekha kumpoto kwa boma la Phalombe ati adzakhazikitsa kampani yopanga fetereza kuchokera ku ndowe mdera lawo ngati adzapambane pa chisankho chikudzachi. A Mokowa auza MBC kuti adzalimbikitsanso ulimi wa nthirira ngati njira imodzi yolimbana ndi njala. A Mokowa akufotokoza zambiri. Kwambiriso ndimakhulupirira kunena kuti munthu ngati ukufuna kuti zinthu zisinthe, ukuyenera kuchita wekha, because ndikwa ine ndikuona kuti ndatuma anthu ambirimbiri kuti akathe kutigwirira ntchito. Mutha kuona kuna kuti tili ndi zaka 60 ku Malawi za independent, koma palibe chanzeru china chilichonse chimene chachitika. Ndiye ndikukhulupirira kuna kuti mfundo zomwe ndili nazo ineyo titazitenga ndikuzika pa ground, dera la kwathu la ku Phalombe North litha kusintha. Ndili ndi maganizo ofuna kuti tizapange ulimi wa mthirira, ndikufunisisa kuti tidzakhale ndi ulimi wa msomba, komanso ndikufuna tidzakhale ndi factory yopanga fetereza kudzera manyowa kapena kuti mundowa. Izizi zidzalimbikitsa kunena kuti anthu kapena ndinene kunena kuti animal husbandry izachuluke, because anthu azakhala ndi chidwi chofuna kunena kuti asunge ziweto ndi cholinga kuti ndowe zimenezizi akazigulise ku factory zimenezi. Komanso ndikufunisisa tidzakhala ndi stadium ya mpira yomwe tikapange expose young talent nationwide. Ndazungulira dera lonse, ndapeza kunena kuti achinyamata ambiri ali nako kuthekera ndipo ndi aluso, only that they are lacking exposure. Tikapanga expose anyamata amene wawa, atha kukamenya mpira wabwino, kutukula dera la ujeni ya Malawi ino litukuka, komanso dera lathu la Phalombe North lidzatukuka kudzera mwa achinyamata amene. Ndiye muone pali zifundo 4 zomwe ndikuzifuna nditazazichita ku dera lathu kuno. Ndanena kuno kuti tikufuna ulimi wa mthirira, tikufuna ulimi wa msomba, tikufuna tidzakhazikitse stadium ya mpira. Mmodzi mwa amayi omwe akuyima pawokha pa udindo wa phungu ku Nyumba ya Malamulo dera la Mangochi Municipal, a Rashida Kapichira, ayamika bungwe la NICE kamba kamitsutso ya phungu yomwe bungweli likumachititsa m'madera osiyanasiyana, pomwe akuti ikupereka mwayi obweretsa pamodzi odzavota kuti adzamve mfundo za opikisanawa. Choyambirira tiyamikire bungwe la NICE pokonza mtsutso umene uja. Kwa ineyo ngati candidate ndaona kuti mtsutso uja ndofunikira, chifukwa tonsefe tinabwera pamodzi ndikuzifotokoza mfundo zomwe tili nazo, zomwe tikuyembekeza kuti anthu tikawina pa 16 September pano tidzathe kuwachitira. Ndiye kwa ineyo mtsutso umene uja ndofunikira kwambiri. Wachiwiri kwa mkulu woona za amayi mchipani cha MCP wapempha anthu kuti adzavotere President Chakwera kuti chitukuko chipitirire mdziko muno. Iwo ayankhula izi pamapeto pa ulendo wa ndawala omwe anakonza kulimbi mu mzinda wa Blantyre pofuna kumema anthu kuti adzavotere chipani cha MCP. President wathu Chakwera. Chakwera mtima uli mbee, ndipo akamayenda amadziwa kuti ndikutenga dzikoli. Enawo akutukwana ulatani maona amabwezera Chakwera. Ndiye ife Amalawi Congress Party ichichi chisangalalo chathu kugulitsa chipani komanso mwana wathu Tiyanjane Chimwendo amene aonesesa kuti luntha lumene nawonso tilione limodzi. Koma ife tili pano ngati Amalawi Congress Party kufuna kugulitsa chipani chathu pana paliponse. Ndiye kumene muliko kaya osusa ngati mukonzekera mungoona TV kuti ayi ati tikhale kayi 26 years ijana khala enaja inunso muyilawe osati 4 years basi mwangotengapo choti muziwe muchenjere mwangokhalapo zaka 4 mukulira. Ife tinali zaka 26 komanso 26 iyo mtima ambalo chipani chathu chimakhala namba 2. Nkhani yathu tionena kuti tikamakhala asamatione ngati chipani cha Malawi Congress Party chinatha chazuka chili chake chilipo chili ndi moyo. Ndiponso apapa 5 years bwana akamaliza aziwa tikupitirirabe cheni chilipo kusogoloko. Ndipo mmodzi mwa atsogoleri a Born Free a chipani cha MCP mayi Tiyanjane Chimwendo Juma alimbikitsa achinyamata kuti akhale pambuyo pa President Chakwera chifukwa ndi wokonda bata ndi mtendere. Nkhani yeniyeni ndi mavoti pa 16 chifukwa ifetu tikuzango kungokuchongetsa mwa umboni zonse zinatheka kale kumamba kuso Mulungu analemba kale. Kunado chipani kumwera ndi champhamvu kopsa chifukwa nthawi zambiri anthu angakuti kumwerako ndi kwa makadeti kwa DPP komatu akuna makakhala anzathu osakugona usiku ndi usana azungulira mitu Nsanje mpaka na Chitipa. Ndikanena pitani ku Tcholo, pitani ku Phalombe, pitani ku Chiladzulo, pitani ku Nsanje, pitani Chikwawa, pitani Zomba muno Blantyre MCP yokha muzingoona. Ndipo amene abwera apa ndi achinyamata ochepa tinangoyerekeza chabe koma anthu unyinji timachita sokuleretsa. Nkhani ndi Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Komanso chimene ndingakutsimikizeni apa onse amene abwera pano ndi amene ali ndi mswahala ovotera. Osangoti analembetsa chifukwa anthu ena kumalubwaluba ai sanalembetse. Game yutu ndi game changer yona kuna kuti kumene akugonako akusona kuti ifetu tikapwisa ndo chakuti ayi msakalembetse amene ajawa adya ntoliro. Endereku ndi kumene tate wathu tate wa fuko la Malawi Dr. Lazarus Makafe Chakwera anatiphunzitsa ndipo amakhala kuphunzitsa. Nsanje kuchitipa mwaona inuyo ngati kuli mzinda wovuta kwambiri ndi wa Limbi. Tachokera ku Limbi kucha ku Ilovo roundabout kuzungulira Blantyre Market Ndilande Machinjiri Bangwe na Miyango Sochi osali patikoti ali pano. Palibe chimene chikachitwa china chilichonse chifukwa ifeyo ndife ana okumva mwambo. Komanso mwini mzinda jeno Limbi wani ali pati muzingoona anyamatawa amakhazika bata amaphunzitsa mwambo kuna kuti ziwawa sizimamanga mudzi koma mtendere ndi umodzi amati mumodzi muli ali muli mphamvu. Muzingoona nkhope zathu zowala zokuti ifenso mavoti athu ndotani kuti owala. Yemwe yakuyimira ngati kansala wa chipani cha UTM ku wadi ya Bangwe na Miyango mboma la Blantyre a Elifa Mvula apempha anthu kuti awavotere pa chisankho chobwerachi kuti apitirize kuchita zitukuko zosiyanasiyana zomwe anaziyamba kale. Kudera kumene ndikukhala ndatengapo mbali pa nkhani. Apo ndipo pamapeto pa nkhani zachisankho lero kufikiranso mawa pamene tibwere ndi nkhani zina zachisankho. Munali ndine Mercy Zamawa ndi mnzangayo Dawson Kamalata, tingoti mwakoma nonse.